adik bakanda, pai ka bulan udah antakan. Alasannya hati adik minta cie diberi dua, pidoman manoka adik ambil, udah bakat to sarup orang bocor. Pidoman manoka adik ambil, udah bakat to sarup orang bocor. Dan dosi siap minta kalimbe, kadake udah adik bakato. Jale idi awak sadang bante, minta balikan galang badoro. Minta sisya adik kalimbe, menang sisyanya indah ada. Kalau kanda adik ndak dapet, eloklah adik marando saja. Kalau kanda adik ndak dapet, eloklah adik marando saja. Udah ndak rela cari jo adik, dia tahu tanda balikan juo. Asalai dapet nyokanda adik, barang imitasi dibalikan juo. Imitasi dan udah balik, bantuannya sama harga murah. Kalau ndak aminan udah balik, eloklah awak kini berpisah. Oi udah nan adik sayang, aku label ya pinta jo pintu. Kalau udah ke adik sayang, balikan adik galang badoro. Kalau udah ke adik sayang, balikan adik galang badoro. Jangan galang ka adik minta, rantai kapa udah balikan. Jangan ka Jepang adik bakanda, pai ka bulan udah antakan. Alasannya hati adik minta cie diberi dua, pidoman manoka adik ambil, udah bakat to sarup orang bocor. Pidoman manoka adik ambil, udah bakat to sarup orang bocor. Dan dosi siap minta kalimbe, kadake udah adik bakato. Jale idi awak sadang bante, minta balikan galang badoro. Minta sisi